Mwaramutse. Mu bijyanye no gutunganya ubutunzi bw'ishirahamwe barakunze gukoresha ijambo Structure de Financement. None ryo barisigura iki? Structure de Financement ni uburyo ishirahamwe ritunganya uko rirondera amafaranga rikoresha mu bikorwa vyaryo. Ayo mafaranga ashobora kuva muri ba nyenimitahe, mu ngurane ryasavye banki n'ahandi. Nk'akarorero, ishirahamwe dukore ryifuza kwagura ibikorwa vyaryo rikaba rikeneye miliyoni 50 z'amafaranga y'amarundi. Abanyamitahe batanze miliyoni 30, rica rironka imfashanyo y'imiliyoni 10, ryongera risaba ingurane mu banki y'imiliyoni 10. Structure de Financement y'iryo shirahamwe igizwe n'ibice 60% vy'amafaranga ava mu banyamitahe, ibice 20% vy'amafaranga ava mu mfashanyo, hamwe n'ibice 20% vy'amafaranga ava mu ngurane y'banki. Iyo Structure de Financement igizwe n'igice kinini c'amafaranga ava mu ngurane no mu mfashanyo kuruta ayava mu mutahe, ishirahamwe ntiriba rihagaze neza. Structure de Financement irafasha rero guhitamwo uburyo bwiza bwo kuronsa ishirahamwe amafaranga kugira rigume rikora neza kandi rifise uburyo bukwiye. Mwipfuza kuronka urukurikirane rw'izi nsiguro, turabatumiriye kudukurikira ku rubuga rwacu rwa YouTube. Murakoze, naho ubutaha.